namhlanje kule nkonzo yesine yePasika kwezi ntsuku zima-50 ePasika sizileqayo. Mhlawumbi ke sawubala basendaweni iselay ukudlula kwe-Easter. Ndinamkela kule nkonzo sisondeza kwimithandazo yethu yanamhlanje. Omama siyabona banxibe izikipa ze-ID kwakunye neze-MK kwakunye neze-PAC. Andiyazi kwenzeka ntoni. I hope asinamntu uzogayela uvoto apha ecaweni namhlanje. Siyanamkela bomama kule hlanganiso yenu kanyanga ntathu ibalulekileyo kangaka. Sinani ngemithandazo kuba ukuba asizithandazeli intlanganiso ziphuma ziyenye into. Soqala kwethu kule nkonzo siqala kuyo sisenkonzweni, siyakuyigqibelisa nasentlanganisweni sisenkonzweni. Ngamana zingathi izigqibeli niyazithatha uThixo aziphefumlele zenze umahluko kuthi phambi kokuba zenze umahluko kwabanye abantu. Page yezani siculele inkosi.
Tyhini kuyo sonke inhliziyo isazeka kuwe yonke iminqweno ongenakho nokufihlelwa nto. Hlambulula ingcikazi enhliziyo zethu ngokusiphefumlela ngomoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokufaneleyo. Ngaye uKristu inkosi yethu. uYesu wathi, uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibili kufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini kuxhomeke wonke umthetho. Masivume izolo zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu, senje njalo siguqile.
siyaguquka sivuma kwasibonile ngetyala ilile lethu ngokucinga ngokuthetha nangokwenza nangako esithe sakwenza ngenxa yenyana wakho uKristu inkosi yethu sixolele konke okudlulileyo wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha kuzukiswe igama lakho. Thixo ngamandla onke oxola bonke abaguqwe ngenyaniso makabe nenceba kuni anixolele izono zenu anikhulule kuzo aniqinise anomeleze konke okulungileyo anigcine bokunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Thixo woxolwa iphusi ekufeni inkosi yethu Yesu Kristu umalusi omkhulu wegusha ngegazi lomnqophiso kunaphakade senze sifezeke kokonke ukulunga ukuze sikwenze ukuthanda kwakho sibe yilondo ongasingaba yiyo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Sifumana kwincwadi yezenzo isahluko sesine qala sasiqala sokuqala qala kusahluko sesihlanu phantsi kwesihloko uPetros noYohane phambi kwentlanganiso yamatyala. Kwathi ke ngengomso bahlanganiselana eYerusalem abaphathi babo namadoda amakhulu nababhali no-Anas umbingeleli omkhulu noKhayapha noYohane no-Alesandrini nabo bonke abomlibo wombingeleli omkhulu. Bathe bakuba bemise phakathi bababuza besithi, le nto nina niyenze ngamandla mani na nangagama lini na? Wandula uPetros ezele ngomoya oyingcwele wathi kubo, nina baphathi babantu nani madoda makhulu abaSirayeli, ukuba thina namhlanje sincinga ngomsebenzi wokumsiza umntu ongumlwele, ukuba uthiweni na usindiso, makwazeke kumuntu nonke nakubo bonke abantu bakwaSirayeli, ukuba kusegameni likaYesu Kristu waseNazaretha enambethelelayo emnqamlezweni nina, athe uThixo wamvusa kwabafileyo, kungaye lowo, ukuba lo mntu eme apha phambi kwenu ephilile, nguye lo ilitye elenziwa into engento nini bakhe, elisuke laba yintloko yembongo. Kananjalo usindiso alukho kubumbi, kuba akukho gama limbi phantsi kwezulu linikiweyo phakathi kwabantu esimele ukusindiswa ngalo. Liveni ilizwi lenkosi. Amen. Inkosi kumalusiwo Mungu
sifanele ukubancamela abazalwana ubomi bethu osukuba ke enayo impilo yelihlabathi aze ambone umzalwana wakhe eswele azivalele imfesane zakhe kuye luthini na ukuhlala uthando lukaThixo ngaphakathi kwakhe bantwana bam masingathandi ngamazwi nangamlomo masithande ngezenzo nangenyaniso siyazi ngale nto ke ukuba singabenyaniso siyakuzileleza inhliziyo zethu phambi kwakhe ukuba inhliziyo yethu iyasigweba uThixo mkhulu kunenhliziyo yethu ezazi izinto zonke zintanda ukuba inhliziyo yethu ayisigwebi sinokungafihlisi kuye uThixo nesithi sikucele siyakwamkela kuye ngokuba imithetho yakhe siyigcina sizenze izinto ezikholekileyo emehlweni akhe kuwo lo umthetho wakhe ukuba sikholwe ligama lonyana wakhe uYesu Kristu sithandane njengoko wasiwiselayo umthetho lowo uyigcinayo imithetho yakhe uhleli kuye naye uhleli kulowo sazi ngale nto ke ukuba uhleli kuthi ngomoya lo wasinikayo liveni ilizwi lenkosi ukusikhwetyele njengokwaselukholweni singaxolo kuThixo ngayo inkosi yethu uYesu
Isahluko seshumi sesahlukwana seshumi elinanye. Ndingumalusi olungileyo, umalusi olungileyo ubuncamela iigusha zakhe ubomi bakhe. Kodwa umqeshwa ongenguye umlilizo owalusa nje kwagusha, uthi akubona ingcuka isiza abaleke azishiye. Ifike ke ingcuka izibambe igusha izichitha-chithe. Umqeshwa lo ke ubaleka kuba engumntu nje oqeshiweyo engazikhathalele igusha. Ndim umalusi olungileyo, njengokuba ubawo endazi mna, nam ndimazi ubawo, ngoku kwanjalo ndiyazazi iigusha zam, nazo ziyandazi. Ndaye nobomi bam ndibuncamela iigusha zam. Ndinazo nezinye iigusha ezingezizo ezesisibaya, nazo kufuneke ndize nazo. Ziyakuliva ilizwi lam, umhlambi ube mnye, nomalusi abe mnye. Ubawo uyayithanda ngenxa yokuba ndibuncama ubomi bam. Ke ndobuya ndibufumane, akukho bani ubuhluthayo kum ubomi bam. Ndibuncama ngokwam, ndinelungelo lokubuncama, ndikwanalo nelokubuya ndibufumane. Yiyo ke leyo into endiyalelweyo ngubawo ukuba ndiyenze. Ivangeli kaKrestu le. Umawo
ndibulise kurector washidikile umfundisi uAntoni, ndibulise kumfundisi oyicelebrate ngayo le mini namhlanje, ndibulise abefundisi bonke abakhoyo esingenelweni, ndibulise izipawusi zabefundisi bonke, ndibulise kwii-lay ministers, ii-servers, ii-generals ezikhoyo phakathi kwethu, oomama be-MU. Ndibulise kumadodana, ndibulise kwi-AWF, uMary Magdalene, abakhi, uSt Agnes, namagosa, neendwendwe, nawo wonke umntu okhoyo apha emnqubeni kaThixo. Ndiyawutsala lo mbuliso, ndenzela uba ndithethe ndikhuphe ixhala. Kodwa ke ndilibulisa nyani, not uba ndilibulisa ngenxa yoba ndinexhala, ndilibulisa nje nyani. And ifani because le nto yelixhala ndinalo, kuba indumiso besiyicula ibithembisa kuYehova ungumalusi wam. Ivangeli iyatsho uba mna ndingumalusi olungileyo. Ingoma ibiculwa namhlanje apha ekugqibeleni ithi laa vesi yokugqibela, akukho bani ukuya kusahlula thina eluthandweni lukaThixo olukuye uKristu Yesu inkosi yethu. So zonke ezobe sizicula nazo zonke ezi zifundo zanamhlanje, they are about i-reassurance. Ziyasiqinisekisa, ziyasizinzisa kuthando lukaThixo. Kodwa noxa kunjalo ke ndinalo ixhala. But what I can say is that ixhala lam lisukela kwizinto ezimbini endingathi mhlawumbi zinento okwenza nexesha okanye namaxesha. Ndingazi umntu mhlawumbi uzayijonga kanjani. Eyokuqala eyenza ixhala endenza ndizibone ndingafanelekanga lixesha eli sukulo ebekhe wathetha ngalo mfundisi. Lixesha ebefama esithi ngalo ngokwenkonzo yethu, sithi haleluya, uKristu uvukile. Haleluya, Christ is risen. Now uthi sawucinga loo nto ndicinge eli xesha ndilizisa phaa kum ndizijonge. Ndikhangela phaa kum uba ingaba uvukile na ngokwenene apha phakathi kum, okanye uYesu oko wafayo. I'm just an empty shell, just full of myself, but an empty heart. Engekho uYesu kuyo. So loo nto yelo xesha, ixesha esikulo, indenza ndibe nexhala, kuba ndiyazazi isazela sam siyandixelela into endiyiyo. Mandiye kodwa ndingahambi nesazela, sonke sinazo isazela zethu, kodwa siyandixelela into endiyiyo. So loo nto indenza ndibe nexhala uba ingaba usahleli na apha kum uYesu xa kuneli xesha, uvukile na okanye oko wafayo. Eyesibini into endenza ndibe nexhala, ndimile apha phakathi kwabantu abaninzi who I can say basuka kwi-backgrounds nge-backgrounds, bakhule ngokukhula, baneminyaka ngeminyaka eyahlukeneyo. Na uthi xa uthetha kubo, abanye kwakushunyelwa kubo eli lizwi lanamhlanje, mhlawumbi mna ndisagaqa okanye ndisahamba enkundleni, hayi kodwa ndiqutha ndazi kodwa kwakukudala. Na uye ube nexhala ingaba ilizwi lakho lizawufikelela na wonke umntu, kuba njengoba ndisitsho apha phakathi kwethu uba singabala, we've got abantu who are known as i-baby boomers. Now abo bantu ngabantu mhlawumbi phaka 1946 to 1964. Kubekho uGeneration X, abantu phaka 1965 to 1980. Kubekho i-millennials, that is ngabantu phaka 1981 to 1995. Kubekho uGeneration Z, uGeneration Z, lunama 2000. That is ngabantu phaka 1996 to 2012.
But bebonke abo bantu, they've got different outlooks to life. Bali-understanda ngokwahlukeneyo ilizwi. Into ede ithi ngamanye amaxesha xa kuhleliwe kulungiswana kubekho intetho ethi amaxesha ngamanye. Nyani ke amaxesha ngamanye, amaxesha ayatshintsha-tshintsha. If you look at i-technology esinayo, you can think of i-technology from ixesha ka-Adam uzoma namhlanje. I-discovery yevili uba sibe siyakwazi uhamba. From then ukuzotsho ngoku apho now sikwazi ukuthumela izinto enyangeni and also nakwezinye ii-planets ezingaphandle. Those are developments ezenzekayo emhlabeni, that is ngamaxesha. From i-communication lapho kwakumuntu kulaa nduli omnyama kulaa nduli abethe uphondo aphendule nomnye kulaa nduli, to this age esikuyo ye-cell phones apho i-communication ilula. So that is into yamaxesha nayo indenza ndibe nexhala because inayo i-effect indlela esiliva ngayo ilizwi likaThixo. But what I can say is that noxa kunjalo, as I have said, from amaxesha ka-Adam ukuzotsho namhlanje, there is one thing engatshintshi. Umntu akatshintshi. What influences human behavior eba negalelo kukuhlala kwethu nokuhlalisana kwethu ayizange yatshintsha from elaa xesha la-Adam kude kube nanamhlanje. Umntu, the drivers of human behavior nendlela zokuhlala umntu isenye. Ingathi liyatshintsha i-technology from then to now, but umntu ukuhlala usalalwa zizinto ezazikhona ngoko zisekhona nangoku. Ubuxoki, inyaniso, umzekelo, intiyo, uthando, usizi, uvuyo, isiphithiphithi, uxolo, ukuthobela, ukungathobeli. Zonke ezo nto zazikhona ngexesha lika-Adam, isezizo nangoku ezilawula ukuhlala kwabantu. Much as what i-technologies have changed ukusukela kwelaa xesha kude kube nanamhlanje. Enye into engatshintshiyo lilizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo lihlala lihleli. Technologies may change, but umuntu engekatshintshi izinto ezimqhubayo kuhlaleni nasekuhlaliseni nabanye abantu sezeziyana, nelizwi likaThixo alikatshintshi. Ilizwi likaThixo will always remain relevant through all generations. Now zezo nto ezi zindenza ndibe nexhala kuba kaloku indumiso yethu namhlanje nevangeli zithetha ngomalusi. Now i-concept yomalusi ayifani ukuthi sonke. Mhlawumbi uba ndingathi baphantsi izandla apho, you'll find that mhlawumbi it's only 5% abantu abakhe bolusa apha who understand the concept yomalusi. Andizuba mde. What I can say is that mandinganabi that is kwinto yomalusi ne-behavior yegusha, because uba sekwi-behavior yegusha ndingaphuma mhlawumbi ndiphele ndithetha ixesha elide. But laa behavior yegusha yile nathi sikhe siyidemonstrate sibe nayo. Ufumaniseke sihamba nomsinga singaqiqanga, ungazi noba it's because of peer pressure or you want to keep up with what's being done next door, noba ifanelekile noba ayifanelekanga. Because laa behavior yegusha nathi sikhe sibe nayo, nathi sikhe siyibonakalise. Ivangeli yethu namhlanje ithetha ngomalusi olungileyo. Abanye abaphicoti bezibhalo bathi le vangeli iqhuba njenge chapter 10 kuJohn, iqhuba from chapter 9. Apho kwakukho abafarisi bebuza into yokuba
uYesu umphilisele ntoni lo muntu. I mean uphiliswe njani, but they were questioning ukuphiliswa kwale mfana. Now uYesu ihambe lavangeli, that is chapter 9 azofika ku chapter 10. Apho now uYesu azothi mna ndingumalusi olungileyo. It is said levangeli ibonakalisa iyanhlukana or contrasta between the chapter 9 nala chapter 10. Iyaphinde yavela in fact lonto apha kwesasifundo sokuqala kuPetros. Aba bambuza uYesu ngokuphilisa lamfana. Nalapha kwesisifundo kwesasifundo sokuqala babingelele abakhulu bathetha ngaloo kuba kuphiliswe njani. Now in both of them uYesu nguYesu uyaziveza apha kule vangeli uba nguye umalusi olungileyo. Naphaya uPetros uyatsho uthi uPetros, if I can deal with it now. Kwizenzo bonakalisa abalusi abahlukileyo aba baFarisi naba babuza uPetros uba lo muntu uphiliswe njani. Nabo bazithatha into bangabantu abolusileyo kodwa bona baluse uchuku izinto eziyimfitshimfitshi. Baqandisana nje nokuba wathini uze lo muntu aphiliswe ngale mini, kwathini ukuze kuthi, kwathini ukuze kungathi. Yeyona nto leyo bona bayalusileyo. Iyilonto ke ngoku uYesu ezokutsho apha yena ecacisa ukuba mna ndingumalusi olungileyo. Umalusi ke ngumuntu onikwe into ukuba ayigcine. It's somebody who's entrusted with something. Uba lonto leyo makayijonge ayikokose. Uthi uYesu umalusi olungileyo uyabuncama ubomi bakhe ebuncamela igusha zakhe. Now nathi njengoba silapha nje sisonke singabelusi elowo nalowo ukuthi ikhona into ayiphathisiweyo ukuba ayigcine ayikokose. Ingulowo nalowo uzazi ngokwakhe ukuba yintoni lonto ayigcinileyo ayolusayo ayikokosileyo. Uyazazi uba lento ayigcinileyo ayolusayo ayikokosileyo ingabe ifanelekile na okanye ayifanelekanga na. Ukuzibuza njengoYesu engumalusi olungileyo, wena ungumalusi onjani? Ungumalusi wantoni? Yintoni wena le uyalusileyo? Kukho abantu, I think on the positive side I will just assume sonke singabalusi bezinto ezilungileyo. Umuntu uyazazi yena into yakhe ayalusileyo. Ilowo nalowo kwezonto salusileyo kukho abantu abathembele kuwe, abathembe wena ngezinto zakho. Sometimes imbilini zakho bathembe wena bazizisa kuwe. Ikuwe ke into yoba usijonga uzaluse njani na. Kukuwe uba usijonga uba uzaluse njani. Uthi uYesu ubomi bakhe umalusi uyabuncama, abuncamele izimvu zakhe. Lento isixelela into yoba ukuba ngumalusi comes at a cost. Uba ngumalusi comes at a cost. Uba ngokwenene uzaba ngumalusi olungileyo, kufuneka zikhona izinto ozincamayo. Phaya it's this coming out at a cost. I know that is the ultimate cost kwinto yonke ubomi. But uYesu wabuncama. But thina singabona masingabo. I think it would be unfair, though not unfair, into yoba one
uzawucela into yoba mna okanye wena uncame ubomi bakho ubuncamele enye into. Kodwa uba besinyanisekile bekufanele uba loo nto ayiyonto inzima, kodwa andizukuya apho. Kwisifundo sesibini ebesifundwa phaya kumpostile uYohane, I think verse 3, incwadi yakhe, that is ileta yakhe yokuqala, the first epistle kaJohn, it was chapter 3 verse 17. Ikhona indawo ethi pha, ukuba umuntu omi kakuhle ngezinto zobubomi ubona uwabo eswele aze amvibe into engamncedayo, angatsho njani lo muntu ukuba unalo uthando lukaThixo enhliziyweni yakhe? Now lento links with what I've just said. Into yoba ukuba ngumalusi comes at a cost. Nako kukuncama kuthethwayo apha, kuthethwa ngommelwane wakho uba ungamncamela na wena into engamncedayo. Kukuzijonga ke uba undawoni wena kuloo nto leyo, ukuze nyani ngokwenene ngumalusi ofanelekileyo. But kwazinto zithethayo mhlawumbi zona zinzima kakhulu, mhlawumbi ingathi personal, if I can say, because kukuncama ubomi, kukuncama nezinto onazo. But ikhona nenye into ebefama siyayikokosa singabalusi, singabelusi abanyanisekileyo, abalungileyo yayo. Thina sisonke silapha nje sizibiza ngokuba singamaKristu. That we share sisonke igama likaKristu. Silibiza ngalo, sisibiza ngalo. Ingaba eligama sizibiza ngalo silikokosile na? Ihambo yethu yeyamaKristu na? Ihambo yethu iyalifanela na eligama sizibiza ngalo? Kuba xa sonke singabelusi, eyona nto common esiyalusileyo nyani esizibiza ngayo ligama likaKristu. Are we really good shepherds when it comes to the name and the word of God? Xa ungumalusi kufanele uba sibe siyazincama, bekufanele uba ube uyancama. Andisukwanda ngenkonzo yokuncama nokuthini, kodwa ukukhumbuza nje uba ngumalusi comes at a cost. Kufuneka uncama. Sokubongoza nathi sizijonge uba ingulowo nalowo makabuncame abulahle ubuyena, ukuba nyani ngokwenene uzibiza ngoKristu. Masilahle, sincame, silahle nje tu intiyo esinayo. Silahle inkohlakalo. Siulahle umona. Silahle inhlebendwane. Sikulahle ukungathobeli. Masincame, masizilahle izinto, sibe ngabalusi abalungileyo begama likaKristu. Sithi xa sithetha ngalo Kristu ebefama sibe siyancama kuba sizibiza ngayo. Sithi thina xa ethe wabonakala thina sofana naye. Intetho yethu leyo. Masimbonakalise uKristu ingakumbi uthando lwakhe. Izenyani ngenene xa athe wabonakala thina sifane naye. Uthi umpostoli uYohane kwesi sifundo sanamhlanje, kwesi sifundo sesibini sanamhlanje, inkqu yothando siyibona kule nto yokuba uKristu anikele ubomi bakhe ngenxa yethu. Ngokunjalo ke nathi sifanele ukuba sinikele ubomi bethu ngenxa yamawethu. Iphinda iveza le ukuba ngokwenene olathando lukaThixo, olathando lukaYesu, kuba engumalusi olungileyo, luza
nokuncama. Athi nantso ke into ebonakalisa ukuba singabenyaniso yaye asinasazela phambi koThixo. Yintoni loo nto? Luthando ekufanele sitheni siyabonakalisa. Utshilo apho leNisa uba thanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nomalume wakho ngenhliziyo yakho yonke. Fama sibe sibonakalisa olo thando. Ngibezela ndingatsho ndithi bendike ndathetha ngento yexesha namaxesha. Kukutsho ndithi masithi thina xa umhlaba uphithizela, izimfazwe emazweni ngapha nangapha, xa izizwe okanye amazwe nabantu abanxulunyaniswa negama likaYesu nehambo yenkosi uKristu exokozela exovulana, masimcele uThixo ngalo xesha asandisele ukholo, asiphe uthando. Kuba uthi xa uhleli uyicinga uyijonga into eyenzekayo kwaSirayeli nasePalestina, ube nemibuzo ngemibuzo, ubona ngamanye amaxesha lento ingalugungqisa ukholo lwakho. Kodwa masimcele uThixo asandisele ukholo. Kutyaleke uxolo phakathi kweenkonzo ngeenkonzo nenkolo ngenkolo, phakathi kobuJuda, phakathi kobuKristu, phakathi kobusilamsi. Kuba uzawufumana iimfazwe ezininzi kakhulu ziphakathi mhlawumbi kwezizwe zamaKristu namasilamsi, kubekho ingxokozelo phakathi elizweni. Masimcele uThixo asandisele ukholo nothando. Mazithi xa iinkonzo zamatshetshi, uxolo not zamatshetshi, zobuKristu zinemfundiso ngemfundiso ezahlukileyo, ezinye uthi xa uzondela woma zinxamnye nemfundiso yezibhalo ezingcwele. Masimcele uThixo asandisele ukholo nothando. Singakhukuliseki sihambe nomrhiba, sibe zigusha ezingenamalusi, sibe sinaye umalusi. Masilive ilizwi lomalusi. Utsho apha uthi ezam ziyandazi, ziyaliva ilizwi lam. Masibe lapho, masibe njalo nathi. Kwisifundo sokuqala esibekhe nathetha ngaso, uthi, that is Acts chapter 4 verse 12, usindiso lufumaneka ngaye kuphela, kuba akukho wumbi emhlabeni ogama uThixo alinike uluntu esingasindiswa ngalo. So makuthi ngeli xesha nalamaxesha sinezinto sizinikiweyo ilowo nalowo uba makazoluze. Siyazi uba usindiso emhlabeni lungoKristu kuphela. Abelusi bezinto zikaThixo zoomama enkonzweni abazawunika ingxelo kuxoxwe ngayo le mini namhlanje, inkosi ingabanika uthando nengqondo yokukokosa nokululamela nokugcina izinto zendlu yenkosi. UKristu umalusi olungileyo wayenguye umalusi olungileyo, usenguye, useyaba nguye. Kwincwadi yamaHebhere xa ndigqibezela, that is chapter 13 verse 8 to 9, ifundeka ngolu hlobo kulena iguqulelo. uYesu Kristu lo wayizolo usekwanguye nanamhla nangomso nanini nanini. Nguye eyakuhlala engumalusi olungileyo,
ithi xa igqitha phayana loo ndawo that is atsha ze nize ningakhukuliswa enyanisweni ziimfundiso ezingabhadlanga. Masiphumeni ke apha namhlanje sisazi ukuba mnye umalusi olungileyo nguKristu wayizolo, nguKristu wangomso, nguKristu wanini nanini. Oku ndikusho egameni loyise nelonyana nelomoya ongcwele. Amen. Siyambulela uThixo. What a teaching. uThixo ulungile, uhlanganisa zonke izinto ngendlela yakhe, uchukumisa omncinci nomdala, anyathela apha inhliziyo yakho ubucinga uba namhlanje izawunyathelwa khona, axove isono sam ngendlela bendicinga uThixo angangasixova ngaso, kodwa ekugqibeleni andinikeze ithemba le-assurance yokuba unguThixo izolo, unguThixo namhlanje, uyaba nguThixo nalini. Siyabulela Radebe, siyabulela mfundisi, ngoba uThixo usebenzisa abantu ngendlela zakhe. Intshumayelo yaloo mini uThixo ithumele kwabo bantu ngaloo nto. Siyabulela Radebe. Sizawuya emithandazweni ke bantu bakwethu, ndisindwa nayo le mpahla ininzi gqithi. Sizawuya emithandazweni, kwimithandazo yethu sawuthandaza sonke, kodwa sihamba sithandaza kulo mthandazo uthi umalusi olungileyo. Nomalusi olungileyo olwiswayo ngokunceda umntu omnye, njengoba besithi uRadebe ukuba la madoda axambuliselwa into yokokuba ephilise umlwelwe omnye. uThixo namhlanje angangaxambuliswa ngokusindisa mna. Ngamangakho ingxabano emazulwini nasemhlabeni naphantsi komhlaba, kuba uThixo esindise into becingwa into yoba inawusindiswa. This is your time, this is my time. Cela ke hlabele ke bantu bosindiso, inkosi iyalawula, inkosi iyaphila. Masike sihlabele ke ingoma ezasisa emithandazweni. Ndiyayithanda ke nale 183 indisikelela kakhulu ezavesi zokugqibela, ezintathu zokugqibela, ingathi ngesithatha zona.